lembut ya sing video ya. Ini yang kedua kali, satu kali hasilnya ya temen. Nah, hasilnya lembut, dua kali cacah lembut. Ini satu kali, dua kali. Ini lahan yang kedua, yang tadi pagi sudah selesai. Nah, di sebelah sana itu tadi mulai jam 9 sampai duhur selesai. Ini kita mulai dari jam 2. Mantap.